thaksa Kongset Pnong Cholom chakpe ya kese ajo puksa sengkat bun lapeni ya kese ajo puksa sengkat. Inyut ari Yusik mono bibobu. Chiri ari kasui kaliba ya tezet katka. Puno sa thuka rong song sa zuto en puno sa thuka rong song rim Solomanen. Thothobu yengin huyumka Solomanen ache anan maten thothobu uri pongka. Dep chok maten pithobu, adiok maten pithobu, chugyu gum, chugyu are ka long, chugyu are ka, sabang, chugyu are sabang un thoko liba. Program kyu, program kyu kyong liba bu kyu, sabare, rong lire, ketinya that liba to, rong li ketinya that liba to, uri rong li, pong ngekba, dokemuli, dokemuli giwatro, ulomdo kumdong li, kumdong pungsali, ulomdo kumdong re bok en nyong en kap kok thobu li pong giwatro. Uri kyung sa chuma dok akong ka, pertam arinyot ating ka nyiban tho. Uri pertam arinyot uri re musyong sa ten ka, yang ni nyot lutuk pasyong sa ten ka, ong cho sam. Zong kan tho sren en resnim sam, song te zong kan tho. Sen la, kyung mula se aring resmi ni wa ba, uri arinyot re, rong uri song sa magun sare, uri arinyot abi nyiwam uri arinyot re, tu sa bu thoka liba re abi, pembu yang liden re, uri ulu simba, en pembu, re, kyung song nen along. Athing yang liden re along ka, title, biwam tho, en uri athing sa shop sa dam ka re rong li kiti than ni bu shop re, kodo sa dam ka. Vet sa yuk man bam kan, bam tho. Tho, shuman bu bam re, uri kyung sa. Rong uri huyu sam re, pok dol anang a tho bu en bong thong, sri buyun re, pembu athing bong ka, sri zong dola, taluk mat mepet bam buyun ba. Ulom do, along uri zong sa siton mat ba re, ade rong song nun sa, yut zet zet to, yang ni economic condition, ulom do, mi chok long ten, en dunggit di bam, yang ni social, culture and tradition, ani pong re huyu sa, ten kali, shu po solom po zang sri zong yum tong do, main to shu man bu gong, na la ri ri, pembu athing sa, shop sa dam, yang ni ko sa dam do, bam gat bam po yum ba. En along matha ta zet ka, rong song me fok ta anang la chong mun sa ten ba, along pembu athing re. Pembu athing nen shu sung, pembu athing nen shu li, uri re, rong uri song nen re, pembu athing sa aring uri, aring nen re, rum sa aring nyong ni nen do, sakching nen bam bam tuin ba. En, rong song nen re to do sakep ajon song nen, kidet mat nen kom ba sha duk nen, kam kam mat nen, Yenten, cho, nung rok siang sa ten ka, gong to ka bote, yen to yang di bang bo, yen to ka, nung rok siang, mat ba la, pembu athing sa, lin tong ka, puyum ka, rok kon mat to siman bo, pembu athing sa lin tong ka re, puyum re, bote yen to yang na uri yen to yang yen ten cho rok si uri. Rong song bagon se la hing sa kap song kata rok thok sho ayu re uri sa cho per gum bu ka yik mun sangge cho rok ka sho yang ni ne no him ka li bam to yu ba. Ulom da along ubi pembu athing nen rong uri song nen song song man nen jiu bam to ba li ba. Somyang tezet lat bengsa. Somyang tezet lat bengsa. Shumat bam to li ba re along. Ari nyot ka zo chok tezet ka re. Suri zong sa. Chim ni bam to li ba re. Ari nyot ka re de thok ka tet zo thyang song sa ten ka re bi. Pimbo ating sa ri nyot uri potam ri kado kyol yang ni yuk mat dun kan do. Sere ka re zo chok malel sung tet do li rel ni pogyo en nung leng ni i kat kat plen yuk mat gat bam to imba. Uri ating sa zo chok yang ni yuk malel tet ri rong uri song rin kado su yuk ri shu la mat gat bam to imba. Sa are zong sa ache anan mat do gulung do rong uri song ri anan asong nung sa to ni mat ba talok sa tha la ma mat bam to imba. Uri sa siton en mat ba. Uri zong sa yuk um mat tong en mat ba ri rong kap song en ri uri rong di ti nye thap kap song en ri to do sa zo nyot ni gulung do la poyu. Tachet ka thiang chok makhen lu sa to en mat ba. Lo thuk la thun pu la azup dup khen ba poyu ba. En ulom do along uri zo chok len men lel lung sa men lung sa lo do lo uri rok tachet ka yang rok gat bu yang buk ban yang hodo sa zo ri rin be lo do la li ka baso bin gat ba ari zong sa. Pi long pong ple be hodo poyum rong kap song ri ache anan hodo man man ban poyum ba. Ulom do along zo buk chong re ating re un plong ka thul bun lat ban. Chi pathiut tholung ure thong lung ban long tho sen la bi yuk mat bu song re sa im ka zo along buk chong re im ka huyum re azong sa yu ka thunyuk kam kam bi ban tho sen la to na un sa azong re to do li ka shu ni un chung un pu yang me shu dun anyim ni uri zo dun non kat bu azang sa thim ni ban to imba. Are zong sa ating en are zong sa ache anan mat gulung do lo bi puyu shu la ling khat ban to shi mat gulung are zong ba dik thom yang ni are zong ba rules ri ka aju thuk sa thuk ri nun do thung sa to na ba yu na talok mamat yuk mat ban to ulom da along uri ating sa nyot miu ka. Tu re anyok lat shu. Anyok lat ko re chebu tok ka tu. Chebu di ba re shu di ba re. Chebu re English ka di shu abi fine. Along abi ga ba pok do la kingyok ma la mun ko. Seklian ma la mun ko shu di ko. Che anyok sing nyot nyot anyok mong ba chebu se la mong ba lo bi azom to sa na mun sa zom to lo li bam to zo bin non ka ku. Ani zom to tachet yuk mat tachet ka hol zok lung sa li ka sri zom to la ke chen adok anot mun guru mekhet guru do zam sri dong do la obi pilong duk si bisa ani do menin sulung teman guru do la bi chelo gat bo. Ulom do rong kap song ren re ating sa aring do rum sa zong do ya cha re li cha li re zong rum sa zong do ching ka ri bang da ko shuma ko bo re obi yung uri sa rong kap song re yang ka sa ba la ko che ma ke bo yang ni gong tok thom te la ko che ma ke bo sa te ren rat ba ri ko yin la ating ren shu ni uri do rum sa ko yang ni ari ni ba yang ri ni ulom ma ten ri ma ba bang to. Ulom da along ating sa li taba song ka ni bam bu srerim ri rong kap song ren ri along tamjit chi bi lung zumgong ni bam tho along ore bi la ating sa li ka yuk mat bu song la hok ran kiu sa nang a chok bu rong kap song ni bam. Pem bu ating sa thim re shu ni bam tho ka ni ka ni. Hok uri kiung sa rong di kat ka lom di uri gumbu mani lom gumbu ubi program sa gumbu uri kari ong ke biak ne feeling kat kat re biak ben rok do kat bu. Ulom da along che ke ke che ke ti yang di pong lap so en kemdong song yo che che pong kari gen kiung rong kiung uri uri song nen jam nen re cho pong kat bu. Ko che ke ke en che ke ti ka cho pong ka re tu sa hol zok uri hui den re along li kat en chi zo men en yun dup so se tet de adat so ala uri sa te den na ko hui den re nam, sorry, labo kat nahan ne den do hui sumat kat bu ta dik na hong kat bu mun nam to. Ulom da along uri ge buka tu sa pen lat bu li real den den holo kat kat jam do kat bu yang zum do kat bu sen la thing do sa ni lom re tu la malat. Ulom man hodo sa ni lom re tu la malat do bi lin bu yang ni talo kat bu tu la menin. Suma ko bo. Kisoro dong cha bu li ha, hoyu tok do la anam acho bu en athing yin bi, rum zong bu, sing na bam bu song. Kolom da along gem bu lom do hodom kari, hu malak, sen la gem bu lom do hodom kari along, so klong ko besaka, sen ni che chiu ya, che peti so klong ko besaka, klong kat ko. Along ori akari susun yang bali ba, chong ke kat Jotopha, men ka, jehiu fri kat, en mong chi bu kat. Along abi, aring, sen kiu malar sunyi bang bali bari, piamet ka along ori men ka, piamet ka thet siu chet mi go long, yang ni chi bu ori klong to bu ka, chi achor chet mi go long ri, tu sa, so klong to bu, tu sa fo ni bang bu hodom bali bari, pin ba pin ren, giziong, kong si bu sa, luk so ai zang, ni bang to, tet mat bu lung to la, bu bi sa, rong so ni along, tu pot kat mat bang, mat bang to la. Ore ne mat ba de along, pin ba ting ri, rum sa len la ting sa ri, ore ne mat ba along, pin ba ting sa ri, bi gem bu ka so klong si bu len la, arium de, pin ba ting ren, klong kat bu, yang ne abi, ling kat ba along, bu kat ba si ba li ba ri, gem bu ka so klong ba bu len, dok, ajet arium, ham dom de, pin ba ting sa ka, aka sa li ka, klong kat bu. Bu to, zang sa, thiu ni bang bu, pin ba, so, sa pren ka, pren ka.